boy. Kung sarang inuwakan mo na lang daw. Yo, tatamad daw. Yeah. Takbo na ka, sino ka? Tira mo. Then. Uy! Ay! Tanga! Pass break ko. Subay ko. Tangin na one court yun. Madaya. One court. Tangin na master eh. Ay! Good! Good! Ay, foul! 4-1. Good. Madaya. Tira mo. Baka, pero di mo kaya. Oras na, parang lumipad doon. Good! Wait lang. Ang naninira. Hindi pumasok. Di pumasok? Oo. Papasok ko. Ay! Tangin na. Nilipat yung ring. Hindi gago. Tayo na padugas ka. Gagawin ko sana. Sa akin. Pre, nilipat yung ring, pre. Yeah, tabi. Kasi ka lang, relax. Madaya. Okay, good. Tino ka! Uy! Good, pass break ko. Okay. Dala, alam mo no? Next versus first! Tira mo dyan. Ay, man! Dala lang bintis ako for the first time. Oh, switch boy. 6-4. Uy, next ka. Nakuha mo na sa break. Foul. Hey, Pal! Kamay! Come on, bro. Dapat diretso lang. Ba't nakaganon pa sa'yo? Ano yan? Hitler? Yeah. Tabi. Ooh, Hesi. Uy! Okay, go. Katawanan, toy! Okay, bro. Outside. Ay, tangin na tumama. Ang inang Ay! JJ Dalpin! Ay, Paul! Huli. Uli. Ano uli? Uy! Tangin na, ganap na ganap. Tangin na. Daraw sa amin puta na wala makakatigil sa akin. Ano ito naman? 8 puter. Sige, sige, pagbigyan. Yeah. Pass break! 9-8, 9-6 oh. Last. 3 points. 8 9-8. Don't take. Next opponent. Uy, ball. Yeah. Gano ka? Next opponent. Batak naman ako sa. Next. Mas natin. Next opponent. Sama pa ako. Anong NBA ito? Ano pa rin? Personal. Okay. Okay, clear. Si ano to? Si Joel Embiid. Good, ah? Sumasunod ka siya. Naninira ka na rin. Defense. Uy, Danadol naninira sa ring. Yung defense. Bogs. Tangin na. Yung dito na rin natin, oh. Diyan na. Oh, dyan na ako. Lugi ka eh. Uy, gago. Good! Uy, good. Good! Jumble. Miss. Miss. Damay mo ako. Sorry, audience. Nadama yung nanonood, pre. Sorry, audience. Pre, nadama yung nanonood eh. Alam mo, may stand naman. Ano tinatawag ka? Totoo ka lang. Hindi. Ano yan? Kutsi ka? Ano, taniga na. Saan mo kasi? Basta bagay, tama na to. Uy, Game. miss. Uy, huwag ka mag-miss. Uy, bumalik. Uy. Good! Good. Uy! Uy! Wow! Uy, spin!
Uy, travel. Uy, wala pa, oh. Kailangan mo yung dribble. Spin eh. Ano yan? Paibot lang eh. Hindi. Paibot eh. Miss. Paibot. Pivot, go. Bagengs. Nangina ako. Ito yung dati na Yugi. Tira mo, hindi ko naman tatapalin yan, bawal manakal magtira. Ano pa nga? Lul. Giro. Oh. Ay, huli naman. Ang drop. MK. Jose MK. Bro, nice game. Wow. Wow. Nice game, bro. Nice game. Uy, Paul! Wala pa. Kamay. Arte mo. Bago niyo mo. Buta na, wala ako eh. Ano kung po? Ginagaya mo si Wesley ah. Yung ginawa niyo sa'yo, ginagawa mo sa akin. MK. Solid Lenovo. Ito ba yung dati Yugi o bago to? Ano? Oh. Tusaro. Doon ka na. Tusaro. Uy, Willis Uy, Ball. wala naman sinabi eh. Uy, Willis Ball. Ba't kami nindre? Wala naman sinabi Ay, eh. syempre. One court na. Na? Willis Ball. Miss. Winners. Hindi ko nag-minutes toy. Wow. Ilan to? 3-0. Put your hand up, nigga. 5-4-0. 4 bet, no? 4 seed. 4 sorry. Uy, ito. Ah. Parman. Maparilin ko kayo, tol. Pero dito Ano ba na yan? yan mo. Isa hindi nga mo. Natanggalin. Jordan Pinayan. Tira. Tira. Ay, Spin mo. Shoot yun dito. Uy, Paulo. uy, doon na wala pa. Uy, ano? Ball. Posts mo yan sa YouTube mo, boy. Paul ha. Kita niyo yan, YouTube. Paul ha. Logan Paul, nakakita ng Japanese na nakabit kayo. Uy, oh. Kumakain na tayo. Uy! Good. Umihinga sa puwet yan. Kumakain ng tayo. Yeah, Dem, man mo. Yeah. Kumakain ng tayo yan. Kumakain ng diaper yan. Pal. Uy, wala. Wow, nabitawan mo lang eh. Pal. Oy, tol. Pero gawin gas. Shot. Sama. Shot mo. Bitawan mo lang eh. Shot mo. Yeah, shot mo. Ah, good na to. Oh, good there. Oh, wag mo na dribble. Good there. Labas. Di ko alam kung miss eh. Ouch. Good. Tira. Okay. Dana, turuan niya kita. Oh. Uy, on-court? On-court? Ay, Dano, yun lang. Paul. Oh. Paul. Uy, doon. 63. Ulit ka. Wala pa nga. Itong inong to. 60. Oh, putang ina yan. Uy, Dana, I speak. Paul. Putang ina. Paul. Pre, cutter. Mga puto. Tol, Paul, tol. Na, wag na. Tol, Paul, Paul, tol. Sorry, police. Paul, Wag na. Sorry, labas, police. labas. Kaya gano'ng police ang kulit mo. Tira, shooting. Oo, pinapakita kita shooting. Ano, puro sa lasak. Oh. Oh, shoot. Ay, gano'n mo mga tol. Rebound, oh! Hindi tumalon. Mga kulit, putang ina. Shoot, oh. Shot, oh. Huli. Huli? Anong huli? Left and right to toy. So, pakaliparang kita eh. Oh, uy! Oh! Ano alam mo? 3-3. Liliparan kita. Ito, liliparan na kita. Uy, why? Ang inang bonggot. Liliparan. Oras lang pumulipad. Japayuki. Uy! Uy, gulay. Huli. Tira mo. Puro ka sa laksa. Uy! Ouch.
Oh, good. Good. Yeah, tira, tira. Tira. Ano yan? Jump hook? Ano yan? Karim Abdul-Jabbar? Tira. Di mo kaya puminish dito, Toy. Padali na sa harap. Tangin-tangin ko ba? Pre, umuta good. Yung paa Mga ganun, no? Oh, hindi. Oh, Pivot, umilit ka. pivot. Yung paa mo nandito kanina. Pivot lang, pivot. Oh, gumano eh. Damang ka na eh. Tangang dugas ka. Yay! Nilson yung mo. Tira mo. Sige, pagbibigyan ka. Ay! Uy, doon na, rebound. Victor. Uy. Yung rebound, dami na mo. Tira. Tira. Drop bitch. Tira. Tira. Tara mo, tira. Uy. Okay. Okay, MK. Okay. MK. Tira, sige. Hindi ko tatapalin mo. Ngang! 6. Ano nagdo-darts eh? Ngang! Darts player oh. Kumakain ng yan. Uy, gold ending! Oh, Gold hindi, ending! pataas pa lang, Gold ending! Hindi naman dito eh. Miss. Hindi naman dito eh. Ay, Oh, yan, 1 on yan. 9. Ana, ay. 9-7. Trick shot na eh. Ay! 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 Oh! Good! Buti na doon pa lang yun eh. Inis ka. Hindi. Sino na yun? Ikaw! Dapat lang. Tira mo. Ay, kumakain. Dakdak yan. Tira mo. O, sorry, tira mo. Puro ka dakdak. Mahina nila lang, wala yung shooting. Uy! Uy! Wala na. Good! Uy, bago na yun. Good lang! Good lang! Mismo. Pagod pa lang doon yung outside eh. Nahulog ka na eh. Doon yung outside eh. O, nakika kayo. O, travel. Hindi mo naman Nakika ka eh. Travel. Tagal mo! Oo, hindi ko naman higayin eh. Mismo. Dugas. Layo pa. Di ako dyan nag-miss to. Ay, maganda oh. Handicap. Tira. Tama na. Oras mo na para mamatay na. Oras na para lumipad. Boom. Oh. Kinuha yun. Labas. Kita mo yun. Anong ginawa niya sa ring? Hindi, tinatapon ko kasi. Labas. Dapat niya counted yun eh. Yeah, post move. Yeah, bigay mo kay Junmar. Ako si Junmar. Ako guling. Bugs. Play foul, no? Oo, bal. Yan. Hindi ko na nga pagbibigat. Uli ako. Out. Wala. Dito wala ka dito. Out din. Yung sa'yo travel eh. What the- Labas. Check. Check. All nine. Good ah. Aden. Uy, foul! Puta, foul! Wait, ang yun. Good ah. Check. Ano, di ma-shoot? Ano pa, Sir Julie? Mamaya tingnan. Sige. Di ma-shoot to. Labas, walang ano. Walang tira labas. Okay. Bakit? Pumasok? Oo! Pumasok? Wasok. Check mo pa yung YouTube na ako. Replay video, bitch. Kinain niyo yung dudug ko, ano? Ano, babansi ka? Banse. O, bansi ka, sige. Yan. Delan. Yung 8. Mismo. Kaya nga, Ano dyan, bansi? Panalo ka na eh. Ano ka? Piso bata. Panalo Bata ka. ka. Panalo ka. Bata ka. Dapat ganun yun. Hindi, miss ko. Ako mag-miss ko. Yung Oh, mag-miss. sige. Oh. Okay. Tira, sige. Uno, dos yan. O, dos yan. Dos to? Oo. Oo. Ay! Uy! Good. Dahil di ako naka-rebound doon. Uy!
Tanga na pinakita ng dribbling kaso hindi naman nakikita dito sa video. Bones. Uy! Oo! Good, good! Okay. Huli! Huli ah! Huli ah! Boom! Putang jam ka! Iba na. 1-0! Oh! Putang. Sige. Ano ka na magtutoy? Trabaho lang. Had them fries up, nigga. Trabaho lang. Bugs. Wow. Easy mang Hanggang totoong court ka lang. Wow. Totoong court ka lang. Pinaglabang niya pa yung baliktad. Akin! Uy, bakit? Pumasok? Uy, gago ka! Ouch. Puta ka. Yeah, papanalo ko to para makabili ko ba siya. 100. Oh. Tangin na airball! Uy, labas. Good, dito mama eh. Check up. Ano? Oh, sige. 4-1. Tira. 2 yan. Suka pa, 2 yan. Tira. Marcelo. Yeah. Ito ang ina. Pumasok. Tira mo, monkey. Wow. Kinulit ko siya. 4-3. Ano yun? 4-3 oh. Hindi ko naman hinawakan eh. Labas. Uy, hindi ko man hinawakan kamay mo. Hindi ko man hinawakan kamay mo eh. Mismo. Kahit Bakit? Hindi ko man hinawakan. Intention. Intention. Mismo. Wala naman eh. Mismo. Basketball yun. Kapag ginawa mo yun sa totoong liga, technical. Oh, gawa na ako. Oh. Intention. Hindi, wala. Mismo. Intention, hindi naman kita papanggayin eh. Papatay kita. Hindi naman kita, oh. Hindi naman kita. Mismo. Pre, basketball eh. Kahit na, Wala, papatalo ka. Matatalo ka ba? Wala, hindi ako papayag. Matatalo ka. Pan-diaper ko. Matatalo ka. Malay mo, Oo. O, pan-diaper ko na eh. Isip niya matatalo siya. Panida mo ka pa, pan-diaper ko pa, bilis, mismo na. Dali nga, oh. Ngayon matatalo ka yata eh. Eh, mukuha ka niya lang eh. Imuwi lang. Wow. Misme. Wala, good. Tigda mo. Good. Bisa ka may grip ko Kenny. Good na. Matatalo ka. Ge. Oo. Ge pare, shot mo po to. Salwa tamo. Salita mo Alfonso. Ge, shot na. Shot na monkey. Tira mo Ken. Yeah, 43. Ang pala mangyayin. Tira mo ge. Bading. Ay, dana. Wala, outside down. Tumulong doon na lang. Outside na mayroon na outside siya. Doon. Save, di mo man to ano eh. Bro, pag nag-abulan tayo dyan, mamamatay tayo. Matatamaan pa sa Oh, direct. tingin. Wala. Wala na reason. Wala. Takot ka. Magbigyan. Takot ka ata eh. Ginaden. Foul. Oh, sensitive. Matatalo ka. Dahil ka kayo nilo ko lang. Ay, Dahil Deo ka Kaya pala. na aircon. Dahil ka kayo nilo mo man. Dapi na yun. Sino main mo, Yogi? Sa bala? Ha? Sino main mo? Hindi na. Reyna? 40 ah. Yeah. Tira mo eh. Tres. Ang palamang. Puro panay ka sa saksak na. Chimpanzee. Move. Para sa'yo. Yeah. Ay! Home court eh. Block. Kanida mo. Nokas pala tayo pupunta doon. Akin, oh. Boom! 6-3. Tapos na to. Tapos magiging lang. Okay. Ay. Ay! no? Home court? Wait lang. Celebration. Beach? Dito. May tops na, 3. Oo, tapos na. Maligo ka na. Tayo. Ano pala password nito? Yan na. Ano boy? Hey, Reese's Puff. Uy. Tol, nice game. Uy, gagi, nag-bet na ata to eh. Ha? Nag-bet na ba? Go. Mitigas aircon. Tangan ng pampatigas aircon.
Yung baliktad. Hindi yung titi tumitigas na. No, iba na yun.